Олох үчүгэй нырок оҥордо. Оксек! Өссө төгүл икки баал бар. Өссө икки баал тахсааннаан кыайыыны ситиһэн Көтүскэ Лев Павлов! Да, күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сирэ олохтоохторо, спорду сүгүрүйээччилэр, ол курдук айыран, биирдиилээн атыылыыр маҕаһыына Курупской 13 адрестаах дьиэтиттэн көһөн кэлэн билигин Ленина 21 А адрестаах дьиэтигэр өрөбүлэ тохтобула суох куруутун эһигини күүтэллэр. Үлэлиир бириэмэтэ сарсыарда 10 чаастан киэһэ 8 чааска буолар. Онон онтон күндү көрөөччүлэрбити, спордунан дьарыктанааччылары, спорду сүгүрүйээччилэри бука барыгытын айыран биирдиилээн атыылыыр маҕаһыыныгар кэлин сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Оннуттан бэйэҕитигэр Сөрү-сөп түбэһэр таҥаһы ылаҥҥыт, бэйэҕит туруккутун чэгиэн-чэбдик оҥоруҥ, спордунан дьарыктаныҥ уоннаттан салгыы уолаттарбыт тустууларын көрүөххэйиҥ. Дорооболоруҥ, күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сирэ олохтоохторо, курдуктан бу бүгүҥҥү Ярыгин кубогын биэриитэ тахсарыгар биһиэхэ өйөбүл күүс-көмө тирэх буолбут Тетра строительнай компанияҕа Айран компания атыттан спорду сүгүрүйээччилэр ааттарыттан барҕа махталбытын тириэрдэбит уонна оттон Сахабыт сирэ олохтоохторугар саха уолаттара түргэн-тарҕан туттуулаах тутууну толору баһылаабыт биригээдэ биригээдэлэрдээх Тетра компанияны талын диэммин ыҥырабын, сүбэлиибин уонна оттон бу биһи билигин Хатас сиригэр-уотугар кэлэн турабыт. Тетра компания туппут эркэрдээх чааһынай дьиэтигэр кэлэн турабыт. Дьэ, күндү доҕоттор, ол курдук оттон Тетра компаниябыт баай опыттаах улахан тутуу тэрилтэтэ буолар Саха сиригэр. Уонна оттон бу дьиэлэри тупсаҕай көрүҥнээн, кинилэр түргэн-тарҕан туттуулаах толору тутууну баһылаабыт биригээдэлэрдээх тэрилтэ буолар. Онон оттон биһиги бу спорду сүгүрүйээччилэргэ Сахабыт сирин олохтоохторугар баҕа санааҕытын, алаһа дьиэҕитин туттаары сылдьар буоллаххытына Тетра компанияны талын диэн сүбэлиибин. Дьэ, күндү доҕоттор, оннуттан бу Тетра компаниябыт услугаларыгар дьиэ ититиитин, сылааһын, уотун уонна сантехникатын киллэрэн биэрии өҥөтө баар. Туттарааччы бэйэтин баҕатынан дьиэтигэр киллэттэриэн сөп. Уонна буллаҕына бу тутуу компаниятыгар эһиги бу тахсыбыт нүөмэргэ билсэҥҥит тутуу өттүгэр консультациялаһыаххытын сөп. Проектированиены, дьиэ фундаменын түһэриини эмиэ ылсаллар. Да күндү көрөөччүлэрбит, оннуттан эһиги эскроу счет, ипотека, субсидия араас өҥөлөрүн туһанаҥҥыт, дьиэҕитин туттарыаххытын сөп, онон оттон бу Тетра компания өҥөтүнэн туһаныҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Да күндү көрөөччүлэрбит, оннуттан бу бүгүҥҥү биһиги биэриибит өйөбүлэ буолбут спорду өйүүр чөл олоҕу өрө тутар Тетра компания өҥөтүнэн туһаныаххытын баҕарар буоллаххытына буоллара тахсыбыт нүөмэргэ билсиҥ, оннуттан баҕа санааҕытын олоххо киллэрэргитигэр эһиэхэ күүс-көмө буолуохтара диэн бигэргэтэбин, эрэннэрэбин уонна салгыы тустуубутун көрүөххэ. Аэро спортивнай канал сурутааччылара саха көҥүл тустуутун сэҥээрэн көрөөччүлэр Айрон устар бөлөҕө Красноярскай куоратыгар 36 төгүлүн ыытыллар Иван Сергеевич Ярыгин улахан түһүлгэтин кэпсии-ипсии сырдата кэллибит. Онон саха бөҕөстөрө, уолаттара, кыргыттара тахсан түһүлгэҕэ киирсэллэрин биир да түгэни көтүппэккэ Айронныын бииргэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Калагерлиш үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Хайа үлэ-хамнас саҕаланна. Аа, үлэ-хамнас саҕаланна. Яригин журналист быһыытынан Яригин турнирыгар хаһыс кэлиим буоларый? Бу буллаҕына Яригин турнирыгар онус кэлиим, һэ? Онто Красноярскайга күрэхтэһиигэ 11 кэлиим. Тоҕо диэтэр биир сылга 13 сыллаахха Ерегин буолбута, онтон Россия буолбута манна. Сап сап. Тимур Пестеров буоларга. Дьэ оннуттан быйылгы түһүлгэҕэ 22 саха бөҕөһө таххан тустуохтаах, оннуттан уолаттар туруктарын сарсыарда ыйааһыҥҥа көрдүн, оннуттан сабаҕалааһын хайдаҕый? Онтон туруктара үчүгэй баҕайы. Хибиһи ким даҕаны быстыбы хайаны хиилэ сылдьар киһи суох. Урукку түтүрнаан буолар дии. Билигин буолан үчүгэй баҕайытык бары ыйаан оҥорбуттар. Үкүлэ үөрэ сылдьаллар, онон көбүөр көрдөрүө. Мин көрдөхпүнэ оттон сетка олус үчүгэй. Хаам үчүгэй урут булана наар бэйбэлэри түбэһэ алаллар. Бачча ыраах кэлэн бараннар бэлэмнэнии буолан бараннар. Билигин булана ыраах дьаллар барыта бэйэлэртэн тутулуктаах. Онон оттон хаам үчүгэй финал аҥаарыгар көрсүөхтэрин сөп. Онон барыларга итиини баҕарабын. Хайаан да үс медаль кэлиэхтээх. Да. Николай Гаврильевич Бестинов сабаҕалааһын иһиттибит. Пресса зоната бу курдук буолар. Иван Иванович үтүө сырданан буолуохтун. Дьэ оннуттан бу Ярыгин турнирыгар Красноярскай куоратыгар хаһыс кэлиим буоларый көрөөччүлэргэ спортивнай канал сурутааччылары анаан сырдатар. Дороголорун прямой да. А. Дороголорун мен 2004 сылтан 2004 сыллаахха бастакыбын кэлбитим. Оччолорго билиҥҥи курдук көрөөччүгүн аҕайыттан наһаа кэлбэттэр хуоҕун кэриэтэтилэр. Онтон чэ ол кэнниттэн иһин элбэх күрэхтэһиигэ сырыттаҕым дьэ. Наһаа кылаайы да буолбатар. Көтүтэ-көтүтэ. Дьэ онно бу Ярыгин турнира атын түһүлгэлэртэн туох ураты тыыннаах күрэх буоларый? Бу Ярыгин турнира урут отон арый хаастаах тохтор билэллэр урут Тбилиси турнира ыытыллар этэ. Оруобуна бу бириэмэҕэ. Онтон хойуу сыһыллан, Хэвеске хойуу сыһыллан бу турнир кини туга буолар. Туга туга преемницата буолар. Кини курдук кини тугун ылан хайаан оннуттан Тбилиси ырааҕа бэппалаайынныга ону бу биһиэхэ уже чугас чугаһаан хайаан уже туох курдук онтон биһи Коркиммыт турнира эмиэ бу турнир тугун иһиттэ уже тэрээһининэн тугунан таһымынан биһи основнан организациятынан онон буллаҕына холобура Красноярскайга уонна биһиэхэ маннык турнирдаахпыт үчүгэй Тэһин бии почти диэби курдук буолааччы. Уонна буллаҕына бу Ярыгин турнирыттан хаамай өйдөөн хаалбыт хапсыһыын сахалартан диэххэ бастаан оннуттан атын омукта тустуктартан хаамай өйдөөн хаалбыт хапсыһыыларын ханныктар буолаллар? Онтон бастаабыт уолаттарбыт бастаабыт турнирдара барыта туох була умнуллубат түгэн була. Онтон олох ордук били эмоционально туох киһи олох өрө көтөҕүллэн өрөгөйдөөбүт туохпут Ньургун Скрябин Чакаевы тушуолааһын этэ. Уонна то санан Аджиевтыын эмиэ финал олох оннук түгэн өссө манна өйдөөбөппүн. Сылдьыбыт сылларым тухары. Дьэ, оннуттан быйылгы түһүлгэттэн холобура сүүмэрдэмэ хамаандаҕа үрдэ элбэх уол эдэрдэр кэккэлэртэн номнуо улахан дьоҥҥо таҕыстылар. Оннуттан эдэрдэр эдэр тустуктарбыт хайдах туох көрдөрүүлээх буолуохтара диэн бэйэ хабаҕалыыбын. Бу билигин үрдээх күстээх көлүөнэ кэллэ. Үрдээх күстээх көлүөнэ. Тан кими да чорбоппоппун, усанан барытын этэбин. Туох усанан бу турниртан бу сезон хаҕаланыыта, цикл хаҕаланыыта, ону били хаҥа аат, элбэх баа хаҥа аат тахсыаҕа, элбэх хаҥа аат ытыаҕа, онно олор истэригэр биһи уолаттарбыт баар буолуохтара диэн мин эрэнэбин. Дьэ, оннуттан саха көҥүл тустуутун сүгүрүйээччилэргэ, сэҥээрэн көрөөччүлэргэ бэйэм баҕа санаан эҕэрдэ тылларын. Онтон осунан тустуу диэн ыарахан көрүҥ. Омук аайы холобура маннык переживайся гыммат. Холобура сорох омуктар олимпийскай чемпионнара суох, аан дойду чемпионнара суох, хотя ахсааннарынан биһигиттэн лаппа элбэхтэр да бааллар. Холобура Китай, Индия, Пакистан диэби курдук олор олорго холобура туохтара суох, биһи курдук көрдөрүүлэрэ суох исторически. Онон булаҕына ити урукку көлүөнэлэр оҥорбут ситиһиилэрин бу билиҥҥи кэлбит көлүөнэ уонна кэлэр көлүөнэлэр хатылыахтарын баҕарабын. Баҕарабыт да бары да баҕарабыт Палладя. Бары баҕарабыт. Уонна оттон онно ол туһугар туох баар кыаллары оҥоро сатыахпыт, оҥоруохпут. Онон буллаҕына оттон хака тустуута тыыннаах хака тустуута инникилээх диэммин эрэллээхпин уонна усанан бары биир хомоҕо буолан, биир хутурук буолан, биир команда буолан бары уолаттарбытыгар ыалдьыаҕын, үөхсүбэккэ, хайаабакка туох курдук били хомоҕолоох, түмсүүлээх туох буолуоҕун диэн этэбин, ыҥырабын. Дара күндү көрөөччүлэрбит ол курдук били мүнүүтэни кыайбатынан 36 төгүлүн ыыталлар Иван Сергеевич Ярыгин улахан таһымнаах күрэхтэһиитэ саҕаланыаҕа. Саха уола Олег Фомин билигин бу ыс көбүөргэ Юсуп Гаджиевтэн Дагестан бөҕөһүн кытта киирсиэҕэ уонна оттон утуу-субуу биирдиилээн уолаттарбыт тахханна киирсиэхтэрэ. Биир да түгэни көтүппэккэ эһиэхэ анаан сырдатыахпыт, кэпсиэхпит, ипсиэхпит. Дара быйылгы түһүлгэҕэ оттон буоларын курдук, күүтүллүбүтүн курдук Сахабыт сирин тустууну сүгүрүйээччилэр үрдээх элбэх киһи кэллэ. Онон уолаттарбыт кыайыыларынан хотууларынан, чаҕылхай хапсыһыыларынан үөрдүөхтэрэ диэн биһиги күүтэбит. Билигин түһүлгэҕэ Олег Фомин таххарын күүтэбит. Дара түһүлгэҕэ саха бөҕөстөртөн аан маҥнайгынан республика Кыайыылааҕа быйыл 2024 сыллаах Шахтерская слава түһүлгэтин кыайыылааҕа буолан Ярыгин турнирыгар быраабы ылбыт Олег Фомин тахханнарар. Кини тус тренера Анатолий Анатольевич Сипсеп, Сахабыт сирин сүүмэрдэмэ хамаандатын сүрүн тренера Вадим Эдуардович Сэмэнэп арыллаан таҕыстылар. Исуп Гаджиев диэн Дагестан уолун кытта киирсэбит. Утарылаһаччыбыт хааман иһэр. Олег бастакынан түһүлгэҕэ таҕыста. Сыһыбыт саҕаланна. Кыһыл муннуктан Сибгаджиев, Дагестан бөҕөһө уонна биһиги уолбут Олег Фомин. Олег Фомин республика икки төгүллээх чөмпүйүөнэ. Уһук Илин федеральнай округ чөмпүйүөнэ. Оннуттан былырыыҥҥы Ярыгин түһүлгэтигэр тустууну түһүлгэ улахан тыынын билбитэ. Быйыл хайаатар даҕаны кыайыы-хотуу иһин кэлэн киирсэ сылдьар. Биһиги уолбут Олег Фомин күөх муннуктан. Хапсыһыны көрөбүт. Дьэрэ, Субгаджия бадахха киирэр. Олег Фомин көмүскэнэр. Икки балл баар. Два балла диэн биэрдилэр. Опа, дьэрэ, биир балл Исубгаджиевка. Биһиги уолбут олус табыгастаахтык көмүскэнэн, биир икки ахсаанынан бастакы түһүмэх кэннэ хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр Олег Фомин. Вадим Эдуардович Семенов, Анатолий Анатольевич Сивцев тахханнар сүбэ-ама тириэрдэллэр. Уолгатыын киллэрэллэр. Утарылаһааччыбыт. Онтон биһи уолбут номнуо опыттаах 25 сааһыгар сылдьар Олег Фомин өссө төгүл атахтаата. Ол дарада манна хайдах сыанабыл биэрэллэр. 4 баалы Юсуп Гаджиевка, 1 баалы Олег Фомиҥҥа биэрэллэр. Оттон күөх муннуктан кубикадан түстэ, 2 баал бар. Өссө эргитиэххэ, өссө 2 баал. Кириэс албаһын оҥороммут ахсааҥҥа олоҕун Никитахан кэллибит. Өссө төгүл 2 баал бар, өссө 2 баал. Өссө икки баал. Дьэ манна ахсаан хайдах буоларын көрүөхпүт. Ол гынан баран дьэ биһиги манна кубик бырахпыппыт билигин хатылааһыны көрөллөрө дуу, кубигы төттөрү быраҕаллара дуу. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ сахалартан. Бастакы күнү саҕалыыр 36 төгүлүн ыытыллар Иван Сергеевич Ярыгин түһүлгэтигэр Олег Фомин тустар. Ок, эдэр олох үчүгэйдэ атахтаатыбыт. Биир балл. Ахсаан 5-14-кө буолла. Ахсаан 5-14-кө. Мүнүүтэ хүрбэ күндэ хаалла. Дагестан бөҕө күүскэ ыгылыйбыт, соһуйбут көрүҥнээх. Дээрэ, Олег олус үчүгэйдик утары тахтаата. Онно маннык саабакка баалбытын ылыахха. Икки баалы Субгаджиевка ахсаан 74-кэ буолла. Мүнүүтэ хаалла. Дөрөдө эрэккэс хамсаныыны оҥорон көрөр Юсупгаджиев. Стойка ахсаан 74-кэ бэһин биир сөкүндэ хаалан турар. Дьабайбыт олимпийскай чемпион Папа Павлович Пенигин быраатын биир дойдулаах Олег Фомины кэлэн олус хорутуулаахтык көрөн-истэн хапсыһытын көрө олорор. Албан Авакумов А көбүөргэ таҕыста. Бу хапсыһы кэннэ биһиги көһүөхпүт. Ахсаан 74-кэ Олег Фомин хапсыһыны кыайан иһэр. Хапсыһы түмүктэнэрэ 4-5 секунда хаалла. Олох үчүгэйдик хонтуруоллаан Айдар, Олег киһибит субуйан кэнниэр таххан бырахсан көрүөн баҕарталыыр. 30 секунда хаалла. 30 секунда хаалла. Исупгаджиев үөһэттэн быраҕан элбэх баалы хорунуон баҕарталыыр. Ол гынан Олег атаҕын тутта. Стойка. 20 секунда хаалла. Ок, дьарда Алекс Свистогутта таҥҥа таххастанан көрдө. 15 секунда хаалла. Юсуп Гаджиев түмүктээх хамнаныыларын оҥортолуур. Ол гынан Олег Фомин ол хамсаныыларга барытыгар бэлэм 5 секунда хаалла. Уонна Олег Фомин бастакы эргиирин 74-кэ ахсаанынан баһыйа тутан, иккис эргииргэ эрэллээхтик хардыылыыр Олег Фомин. Дагестан бөҕөһө Юсуп Гаджиевы бастакы эргииргэ баһыйа туттубут. Дьэ эрэ, түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан Бурятияттан Сандан Гармаев, күөх муннуктан саха уола Албан Авакумов таҕыстылар. Оргуйаҕа саҕалаатылар. Дьэ эрэ, Албан хонноҕунтан үлэлээн көрөр. Олус үчүгэйдик тилэххэ түһэн атахтаатыбыт. Уонна салгыы бу хамсаныыбытын сайыннаран эрэллээхтик бааллыахха диэн эрэнэн турдахпытына, Сандан Гармаев олус үчүгэйдик көмүскэннэ уонна балаһыанньаттан куотта. Албан Авакумов билигин Россия уонна республика үтүөлээх тренерэ Иван Иванович Дмитриев салалтатынан эрчиллэр. Уолаттар бэйэ-бэйэлэрин билэллэр эбит. Иккиэн Россия студеннарын Дьокуускайга ыытыллыбыт түһүлгэтин боруонса медалистара. Ол да Албан үөһэттэн бырахсан көрөр. Сандан ити хамнаныга бэлэм буолан биэрдэ. Манна баал биэримиэххэ. 25 секунда хаалла. Албан бэйэтин тустар. Стилэ итинник. Хайа баҕарар түгэҥҥэ, хайа баҕар бөҕөскө. Олус кылбар быраҕыылар оҥортооччу. 20 күндэ хаалла. Ахсаан бастакы түһүмэххэ 0-1 күөх муннуктан саха уола Албан Авакумов хапсыһыыны кыайан иһэр. Билигин быһаарыылаах иккис түһүмэх буолуоҕа. Тус тренерэ Иван Иванович Дмитриев, команда сүрүн тренерэ Вадим Эдуардович Семенов таххан сөбө тириэрдэллэр. Төрдөн 5 секунда хаалла. Сандан Гармаев икки хонноҕун аттаалар. Ахсааммыт билигин даҕаны халтархай 0-2. Дьара Албан олус үөртилэххэ түһэн салгыы утарылаһааччытын баттаан икки баалы хорунна. Ахсаан 4-0. Өссө икки баалы ножницы албаһыгар ылар уонна дьэ бу бэйэтэ сөбүлээн оҥорор албаһын оҥорон өссө алта баалы хорунна. Ахсаан алтан уул. Онно дьэ бу балаһыанньаттан сүрдээх элбэх бөҕөһү ыраастык уурбут буолуохтаах Албан. Уон секунда хаалла, ахсаан алтан аал. Өссө икки баалы оһоруннубут, аҕыс нал буолла. Үс, икки, биир. Уонна Албан Абакумап аан маннайгытын Иван Ярыгин түһүлгэтигэр кыттыыны ылар уонна бастакы хапсыытыгар аҕыс нол ахсаанынан эрэллээхтик баһыйа тутта. Эрэ салгыы 6-11 киилэҕэ киирэбит. Кыһыл муннуктан Петр Константинов утарылаһааччыбыт. Брянскай бөҕөһө Себединов. Кыайбыт бөҕөс аныгыскы эргиргэ Москва бөҕөһө Чэнмен Тавитовка таххыаҕа. Бэйэтин хамсаныылара мантан тахсааччылар. 35 секунда хаалла. Бастакы түһүмэх түмүктэ. Дьэ, олус үчүгэй дооккон. Икки баалы оһорунан ахсааны үс налга оҥордо. Салгыы накакка үлэлээн эргитэн көрөр. Бээрэ, олус норруссаҕа таттыбыт уонна салгыы Рычаг Милза албаһыгар көһөн иһэн илиитин куоттарда. Себединов бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ 13 секунда хаалла. Асланбек Улимбашев, Красноярский край. На договорах в борьбу выступают девушки. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Ахсан 3-0. Петр Константинов инники. Республика Дагестан. Минута 15 секунда хаалла. Сарытилаах күндэбит түмүктэн ара 10 секунда хаалла. Ок, да Себедина батаққа киирэр. Петр Константинов көмүскэнэр. Ол гынан ба икки баалы хорунна. Ахсан 3-2-ге болла. Салгыы накакка үлэлээн көрөр. Сэрэтиилээх сөкүндэ түмүктэнэн ахсаан үс үскэ дэннэстэ. Бүтэһик баалы ылбытынан, хаачыстыбанан утарылаһааччыбытын ики таҕыста. Билигин биэһин икки күндэ баар Петр Константинов кыайыы иһин хамсаныылары оҥороругар команда хайаатар даҕаны ыган хамсатан үлэлиэххэ бириэмэ баар. Ок да Себединов атахха киирбитин көрүстүбүт. Петр Константинов хонно ханнын көрдүүр. Аҕалыкка 35 секунда хаалла. Үрбэ 5 секунда хаалла. Петр Константинов атахтаан көрөр. Оҥоруохха, хамсаныылар оҥоруохха, сүүрбэ секунда хаалла. Олох үчүгэйдик умсатардан түһэрдибит, кэнниэ субуйан такыка. Дээрэ, таҕыстыбыт уонна икки баарбыт оһорнуохха. Бар, икки баар бар. Ахсаан биэс үскэ буолла, дьада. Ахсаан биэс үскэ, салгыы накаакка үлэлиир. Уонна биэс үскэ ахсаанынан Петр Константинов бастакы эргииригэр Брянскай бөҕөһө Себединовы баһыйа тутта уонна иккис эргииргэ Москва бөҕөһө Чермен Тавитовы кытта көрсүөҕэ. На КГБ победил Петр Константинов, Эрдем Барашова, Бурятия. Чэдиэр. Дэр ол кэмҥэ Виктор Яковлев бастакы эргииригэр таҕыста. Быйылгы 2024 сыллаах Россия чемпионатын боруонса призера түһүлгэ атаххан эрэр. Утарылаһааччыбыт Эрдэм Баракшонов Бурятия бөҕөһө. Онно кини боруонсаны былдьаһыга Яков Павловы баһыйа туппута. Биир дойдулааҕа олус кэрэхсэбиллээх, тахсыылаах, соргулаах тустуулары көрдөрбүтэ. Оннуттан Иван Дяригин кубогар бастакы эргииригэр Эрдэм Баракшонов Бурятия бөҕөһүн көрсөр. Эрдэм Баракшонов эдэрдэргэ Уһук Илин федеральнай округ призера. Ол кэмҥэ хапсыһыыбытыгар икки мүнүүтэ хаалла. Виктор Яковлев оо да олус үчүгэйдик миэннисаа киирэр уонна икки баал оһорунна. Ахсаан түөрт бииргэ буолла. Өссө икки баал. Ахсаан түөрт бииргэ буолла. Алта бииргэ буолла. Давай, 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 поищи, поищи. Аҕыс секунда хаалла. Виктор Яковлев утарылаһааччытын атаҕын ылла. Мантан туох да баал бэриллибэтэ уонна алта биир ахсааннаан Россия улахан дьоҥҥо чемпионатын 2024 сыллаах түһүлгэтин боруонса призера Виктор Яковлев Иван Деригин кубогар бастакы эргииригэр Бурятия бөҕөһүн баһыйа тутта. Дара ол кэмҥэ Сайын Козырык уонна Олег Фомин киссилэрэ халханан бара турар. Ахсан 01 Сайын Козырык 30 секундалаах сэрэтиинэн баал ылан хапсыһыга инники. 15 секунда хаалла. Сайын Козырык сүүрбэстэригэр дылы аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа. Онно дьэ манна биир Иван Деригин түһүлгэтигэр олус тахсыылаахтык тостубута. Бырахсыыбата оҥорон. Онон билигин бастакы түһүмэх кэннэ биһиги уолбут биир наал ахсааннаах абырыттаран иһэр. Олег бастакы эргииригэр Исупгаджиев диэн Дагестан бөҕөһүн баһыйа туппута. 74 ахсаанынан уонна бу кылгас сынньалаҥ кэнниттэн таххан иккис хапсыһыытын оҥоро сылдьар. Салгыы тохтоон хаалымыахха, үлэлиэххэ. Икки мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Ахсаан биир бииргэ. Сайын Козырык умса тардан субуйан кэннин диэки сүүрэн көрөр. Уонна икки баалы оһорунан ахсааны биир үскэ оҥордо. Маннаттан таба тустууну үгүрүйээччилэр эмиэ олус элбэхтэр. Илиибитин былдьаттыбыт. Икки баал. Ахсаан биир биэскэ буолла. Мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Ахсаан биир биэскэ буолла. Төрдөн секунда хаалла. Олег Фомин хамнаныыларын саҕалаан эрэр. Оу, көттүктэн көрдүбүт олорон срыв атаки. Стойка буолла. Көттүктээһиҥҥэ барбата. 35 секунда хаалла. Банна дьабарахсыыра барыыр буолара буолуо. Бириэмэ баран иһэр. Олох учуода переводтаан икки баалы оһоруллубут. Салгыы накаакка үлэлиэххэ. Ноль саҕа тардан көрөр. Үлэлээ, үлэлээ, Олег. Оҥорокка. Гера, ноль албаһыгар тардан көрөр. Салгыы барбата киирбит икки баалы оҥорокка. Уу, бэт көрө тиийбэтэ. 10 секунда хаалла. Ахсаан үс биэскэ. Дьэ, бырахсыахха мантан. Оо! Ганы сайын Казарык икки баал оһорунан ахсааны үс тоҕуска оҥордо. Түөрт баалы биэрдилэр. Дьэ, доҕоттор, тыҥааһыннаах киирсии буолла. Натахайдах тагынар кыах ох. Сайын Козырык бу түгэҥҥэ Олег Фомины баһыйа тутта. На ковреце победил Саян Кызырык, Республика Нера ол кэмҥэ Рамазан Абдурахимов Санкт-Петербург уонна Аял Беллюскай Таджикистан Саха сирэ киирсэ сылдьаллар. Аял Беллюскай икки ноол ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Абдурахимов кэннигэр таххан ахсаана икки киэтэннээн инники таҕыста. Ол кэмҥэ Б көбүөргэ Александр Авелов Халид Магомедовы кытта киирсэрдэр. Ону такайаатар даҕаны бу хапсыһыы кэннэ онно төннүөхпүт. Икки түһүлгэнэн Будимир Григорьевич Яковлев иитэллээччилэрэ, Саха сирин тустууга оскуолатын иитиллээччилэрэ киирсэ сылдьаллар. Айаал Беллюскай, Рамазан Абдурахимовка икки иккигэ ахсаанынан абырыттаран иһэр. Онтон Александр Авелов, Халид Магомедов киирсилэригэр ахсаан 0-0. Абдурахимов атахтаан көрбүтүн айаа бөлүөскэ олус чөйдө утары тахтаата. Оны таманта туран кэлиэххэ. Ох, дьарыдааны Абдурахимов эрийэ тутан ахсааны төрт иккигэ оҥордо. Өссө икки баалы оһорунан ахсааны алта иккигэ оҥордо. Дэрэ мантан хамсаныы оҥоруохха. Оксе баал ахсаан алта алтаҕа тэннэстэ уонна тамана тут тушуяҕа баттанаарынны бутараастык эргиэн биэриэххэ ахсаан аҕыс алтаҕа буолла. Олус үчүгэйдик төрт бааллаах быраҕыы оҥордо. Уонна 2 мүнүүтэ 9 сөкүндэ хаалан туруутугар ахсаан аҕыс алтаҕа. Ол кэмҥэ Александр Авелов Халит Магомедовы түөрт бииргэ ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Нера Абдурахима бадахтыыр. Аял Абрака оҕорокка да кэлсэ. Тэнин, тэнин! О, бар, икки баар бар. Ахсаан аҕыс аҕыска буолла. Ахсаан аҕыс аҕыска. Өссө биирдэ тардан көрөр Аял. Дэрэн Абдурахимов. Үрдүбүтүгэр такках курдук. Сүннүн эрийэбит. Ахсаан аҕыс аҕыска. Баканса оҕорукка. Икки баал. Манна биэриэххэ. 35 секунда хаалла. Икки баалы биэрдилэр. Ахсаан уон аҕыска. Аҕыс уоҥҥа буолла. Эргиэн биэрэххэ. Биир баал Рамазан Абдурахимовка ахсаан тоҕус уоҥҥа буолла. Сүүрбэ күндэ хаалла тулуйуохха. Стойка! Уон сэттэ күндэ хаалла. Таблону көрөбүт ахсаан тоҕус уоҥҥа. Айаал Белелюскай хапсыһыны кыайан иһэр. Александр Авелов Халид Магомедовы алта бииргэ ахсаанна кыайан иһэр. Халид Магомедов барахтаан икки баалы орунна. Ахсаан алта үскэ буолла. 38 секунда хаалан турар. Россия эдэрдэрин икки төгүллээх үрүҥ көмүс призерын атахтаатыбыт. Уонна икки баалы оруннубут. Ахсаан аҕыс үскэ буолла. Дмитрий Петрович Коркин турнирын 24 сыллаах түһүлгэтигэр бастаан Иван Леригин түһүлгэтигэр кыттар быраабы ылбыт Ньурба Ньургуна Александр Авелов 13 ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Сүүрбэ күндэ хаалла. Утарылаһааччытын Халид Магомедовы партерга туруордулар. Дагестан биир эмиэ улаханнык күүскэ эрэнэр. Бөҕөһө Халид Магомедовы баһыйа тутан иһэбит. 15 секунда хаалла. 11 үскэ ахсаанынан баһыйа тутан иһэбит. Өссө икки баалы хорунан ахсааны 13 үскэ оҥорон Александр Авелов бастакы эргииригэр итэҕэтиилээх кыайыыны ситистэ. На ковре победил Александр Авилов, Республика Саха-Якутия. Первое действие без оценки, второе действие 2 балла за борцу синим, баллов счет. Дәрэ, Эдуард Попов олус үчүгэйдик кэннигэр таҕыста уонна ахсааны икки бииргэ оҥордо. Икки иккиэ буолла. Манна табло билин көрдөрүөҕэ. Кежик Монгош кириэскэ үлэлиир, илиитин холбоото. Ахсан икки баалын тоҕо биэрбэтилэрий? Таблоҕа икки киэ буолуохтаах этэ. Уонна биһи хаачыстыбанан кыайан иһэр буолуохтаах этибит. Ок, дьарда, Кежик Монгуш атахтаан икки баалы оһорунна. Өссө икки баалы оһорунна. Ахсан дьада! Аҕыс иккигэ оҥоро оҕуста. Кежик Монгуш олох элбэх баалы хомуйда биир балаһыанньаттан. Алта иккигэ диэн көрдөрдө табло. Дьэрэ, Эдуард Попов иккис түһүмэххэ олох ох курдук оҥостон хомуллан таххыан наада. Альберт Макаров, Данил Неустроев сүбэ-ама тириэрдэллэр. Кежик Монгуш бу маннык алта баалынан кыайан иһэн улахан хамнаныы оҥоро сатыаҕа, туруоҕа. Ооксе! Дьэрэ, Эдуард Попов бэйэтин хамнаныытын оҥорон эрэр. Курдук атахтаан баран кириэскэ көһөөччү. Аҕыс түөткэ буолла. Дьанакаакка үлэлиэххэ. Икки баар баар. Ахсаан аҕыс алтаҕа буолла. Өссө эргитиэххэ. Лаппыйыахха. Өссө икки баал. Аҕыс аҕыска буолла. Лаппыйыахха, лаппыйыахха. Накрыванияҕа оҥороотур. Кежик өссө икки баал. Ахсаан аҕыс уоҥҥа. Эдуард Попов өссө оҥоруоҕа билигин. Лаппыйан баран ахсаан аҕыс уоҥҥа буолла. Мүнүүтэ 14 секунда хаалла. Дьэ ити хамнаныылары олус үчүгэйдик чочуйбут Эдуард Попов. Дьэ билигин онно көмүскэниигэ барбакка, төттөрүтүн ыган үлэлиэххэ. Тохтоон хаалымыахха, мүнүүтэ уон секунда хаалла. Кежик Монгуш билигин тоҕута түһэтэлиэҕэ. Былырыҥҥы түһүлгэ боруонсатын былдьаһыыга Башир Магомедовка хэттэн улахсаанна хабырыттаран иһэн хамнаныылар оҥортолообута. Дьэ көрөн кэбиһиҥ, атаҕынан туһанан икки баалы урунна. Ахсаан уон уоҥҥа буолла. Аны Кежик Монгуш эргитэн 12 уоҥҥа оҥордо ахсааны. Тыҥааһыннаах киирсии буолан бэһин үс сөкүндэ хаалла. Бээрэ, атаҕар тиийдибит. Ок, дьэ, бэрт кыра тиийбэтэ. Оҥорука, бал, балылыкка бэрт кыра хаалан турар. Оо, дьэ, уонна 12, 10 ахсаанынан былырыҥҥы түһүлгэ боруонсата Дмитрий Петрович Коркин турнирын кыайыылааҕа Кежик Монгуш бастакы эргииргэ 12 уоҥҥа ахсаанынан баһыйа тутта. Эдуард Поповка биһи инники түһүлгэлэргэ өссө ситиһиини баҕарыаххайын. Кежик Монгуш 61 киилэҕэ салгыы хайдах киирсэрин кэтээн көрүөхпүт. Эдуард олус үчүгэй тустууну көрдөрдө, ол эрэн олох бэрт кыра тиийбэтэ. Стушки. Ага. О, шо, А? На конференции победил Евгений Жербаев. Бәрі бэһин сэттэ киилэлээхтэргэ көһөбүт. Кежик сэдэн кыһыл муннуктан уонна кини утарылаһааччыта биһиги уолбут Артем Слепцов. Артем Слепцов былырыын үс эргиир оҥорбута Иван Дерегин кубогар быйыл хайаатар даҕаны кыайыы иһин киирсэрдии кэлэн күүскэ туругуран киирсэ сылдьар. Бастакы эргиирин бастакы тустуутун көрүөххэйин. Кежик Седан Россия студеннарын чөмпүйүөнэ, оттон биһиги уолбут Россия эдэрдэрин үрүҥ көмүс призера. Бэлэмнээн баран чопчу толору ыраастык оҥортолуон наада хамсаныыларын Седан Артем сыыһарын даҕаны күүтэ сылдьар буолуон сөп. 30 секунда хаалла бастыы түһүмэх түмүктэннэрэ. Дара Артем олох үчүгэйдик туороххон 2 баалы сорунара бэрт кыра хаалла. Атахпыты хостуохпутун наада. 2 баал бар. Ахсаан 1-2 буолла. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ 15 секунда бар. Тыва бөҕөһүн туһугар бэриллибитэ. Дара Артем олох үчүгэйдик онно ханнынан умсан киирэн 2 баалы орунна. Ахсаан 1-4-кэ. Салгыы илиитин былдьааммыт накаакка үлэлиибит. Икки аҥаар мүнүүтэ хаалан турутугар биир төккө ахсаанынан Артем Слепцов хапсайыны кыайан иһэр. Кежик сыадан төбөбүтүн былдьыр, умса тардыалыр. Оба, жарадыққа киирдибит. Уонна туора хаамыкка. Өрө өрө баһан таһаарыан наада манна Артем бу түгэҥҥэ. Икки мүнүүтэ хаалла. Ахсаан биир түөккэ Артем Слепцов атахтаан олорор. Стойка биллэрилиннэ. Ахсаан биир түөккэ. Ити атахтааһыммытыттан туох да бэриллибэтэ. Хоту хомпоруун хотойо. Чурапчы тустууга оскуолатын ааспыт Артем Слепцов өссө төгүл эриллэн таххан икки баалы уһурунара кыра хаалла. Вертушка албаһын оҥорон салгыы сайыннарар. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Манна даҕаны ыытымыахха. Дээрэ, манна таххан кэлэммит икки баалбыта уһурунуохха. Таалох манна баалларбыт бэрт кыра хаала сылдьар. Ол туран кэллибит. Мантан дьэ оҥоруохха, тохтоһуох. Эй, хайдах түөрт баалы манна биэрэллэрий? Түөрт баалы биэрэллэр. Иннэ түөрт баал хоҕо буолуо. Най гыннаҕына икки баалы биэриэхтэрин сөп. Икки баал Кезикседеҥҥэ ахсаан тоҕус түөккэ буолла. Таҥына действие бүтэр блокуругу көрбөттөр, өссө икки баал ылла. Табло көрдөрөрүнэн ахсаан 11 түөккэ буолла. Табли хатылааһыны көрүөхтэрэ. Иннэ хайдах даҕаны түөрт баал сыаналаах быраҕыы буолбата. Челлендж выигран диэн буолла. Ол аата билигин ахсаан сэттэ түөткэ диэн туруохтаах таблоҕа. Балаһыанньаны тупсарарга биһиэхэ биэһин сэттэ күндэ баар. Хапсыһыбыт салҕанан барар ахсаан сэттэ түөткэ. Үс баал чорбохтоох Кежик Сэдэн хапсыаны кыайан иһэрдэрэ. Артем эмиэ салгыы бэйэтин хамнаныытын оҥорон көрөр. Мантан аргыйа таххан икки баалы уһурунардыы дьулуһуохха. Төрдөн секунда хаалла. Икки баалы биэриэххэ. Икки баалы тоҕо биэрбэттэр. Дэ биэрдилэр. Ахсаан сэттэ алтаҕа буолла. Биир баал чорбохтоох. Кэжик Сэдэн инники маннаттан обратнайы көрдүөххэ. Нордисаҕа үлэлээн көрөр. Сүрбэ 4 секунда хаалла. Ахсаан сэттэ алтаҕа. Нара Артем манна билигин хомуллан биир хамсаныы оҥоруон наада. Бээтин киэнин 15 секунда хаалла. Дьэр оҥоруохха. Кэллэ. 10 секунда хаалла. Оҥоруохха Артем. 5 секунда хаалла. Сэттэ алтаҕа. Дэ оҥоруохха. Оо, бэт кыра тиийбэтэх сан. Сэттэ алтаҕа Кежик Седен Артем Слепцову баһыйа тутта. Албан Авакумов бу күҥҥэ иккис хапсыһыытын оҥорон эрэр 70 киилэҕэ бастакы эргииргэ Сандан Гармаевы аҕыс ноолго ахсаанынан кыайбыта. Утарылаһааччыбыт Гаджимурат Гаджиев Дагестан инники эрэлэ. Эдэрдэргэ Россия кыайыылааҕа уонна призера. Дара Гаджимурат Гаджиев хамсаныы оҥорор кэмигэр Албан утары түбэһиннэрэн көрдө. Гаджимурат Гаджиев тороххон тилэххэ түһэр да бу манна Албан олус сүөдүк ыраастык уурар албастаах. Ол онукабытын Гаджымыраак Гаджиев оҥоттормаарын да дьара кэллэ. Кэллэ кэллэ. Манна Албан бээтин атаҕын тардан баран эрийэ тардан уурталааччы. Дэрэ кэллэ. Туше, туше биэриэххэ сөп. Гаджымыраак Гаджиевы кутталлаах балаһынньа тутаһытабыт. Албан Абакумов. Туше биэриэххэ. Маннаттан киһитин үрдүнэн сытар. Аны хайдах ыналыылларын көрүөхпүт. Куоттарыма, куоттарыма, Албан! Икки баал бэрилиннэ. Тута сытыахха, тута сытыахха. Бастакы тыынах түмүктэнэрэ мүнүүтэ уон секунда бар. Командыкка ыраас кыайыыны дьигинэн биэриэххэ сөп этэ. Оттон лапааката ыстыбакка сытар диэн биэрбэттэр. Гаджимуров Гаджиев көмүскэнэн көрөр. Дада, эриэккэс түгэн буолла, ити балаһыанньаттан куотта. Ахсаан 2-0. Итиччэлээх хамсаныыга икки баалалаах сылдьабыт. Икки мүнүүтэ хаалла. Ахсаан икки түөккэ. Албан билигин манна кыайыы иһин хамнаныылары оҥортолоон көрүөхтээх. Дьэ бу мааҥҥа балаһыанньабыт үөскээн кэллэ. Ол гынан баран бу хоруйга улахалларынан умсан киирдэ Гаджимурат Гаджиев. Икки баалы орунна, ахсаан икки алтаҕа буолла. Дара, Албан сүүстoo кытта тэҥҥэ. Тилэххэ түһэр, мантан хапсаныытын сайыннарыахха, туора хааман иһиэххэ. Оо, икки баалга Жумурат Гаджиевка бэрилиннэ, ахсаан икки аҕыска буолла. Салгыы өссө икки баал оһорунна. Бэйэбитэ кутталлаах балаһынньаа тутта. Гаджимурат Гаджиев ахсааммыт икки уоҥҥа буолла. Дьэ, албан манна. Туох хамнанын оҥорон көрүөххэ, икки уоҥҥа. 23 секунда хаалан турар. Ол кэмҥэ Евгения Огородникованы баһыйа туттулар. Ох, дара, бу бырахсыыбыт табыллыбата. Ол эрэн оттон уол холонон көрдө. 2-12-ге ахсааннан салгыы ыраастык ууран кыайыыны ситистэ Дагестантан Гаджимурат Гаджиев. Албан Авакумов биир кыайыы, биир кыайтарыы буолла. Ол эрэн бастакы түһүмэххэ Тушены биэриэхтэрин сөп На этэ. ковреце победил Гаджимурат Гаджиев, Республика Дагестан. Онон да билигин Любомир Рашиин хамсаныылар оҥортолуохтаах. Яра, Любомир туора тахтаан көрөр. Россия студеннарын 254 сыллаах түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера. Республика 254 сыллаах үрүҥ көмүс призера. Ол дорога! Кумидов хонноҕоннон устан өссө икки баалы орунна ахсаан үс алтаҕа буолла. Лера Хүрбэх өссө күндэ хаалла. Үс баал чорбохтоох. Красноярскай Олагайын эрдэр Любомир Адахтыр. Торокока! Да, олох хамнанын оҥорон көрдө. 15 секунда хаалла. Дера Быралака икки баалы орнугу тахсан биэс алтаҕа буолла. Эмиэ бэрт көрө тиийбэтэ ахсаан биэс алтаҕа. Любомир Ашиин бу түгэҥҥэ биэс алтаах саанынан абырыйтарда. Бэрт кыһыылаах кыайтарыы буолла. Победу на ковре А одержал Ахмед Хумидов, Красноярск. Хобби Дарьи Бабулька – это охота. Дәрі Магомед Абдурахманов Санкт-Петербург, Федор Постников Саха сирэ киирсэллэр. Ол кэмҥэ өс көбүөргэ Айсен Потапов Арахат Улуу Али диэн бөҕөһө кыайан иһэр. Дьэ манна билигин олох үчүгэйдик биир чочуллубут хамнаныыны оҥорон көрүөххэ. Бириэмэ баар. 30 секунд. Свой захват возьми. 25 секунда хаалла, ахсаан үс бииргэ. Ногу смотри сейчас. Икки баалынан абырыттаран иһэбит. Кисти возьми, 20 секунд. Кисти, кисти, не надо никуда лезть. Кисти. Вон! Вот, свой захват, 10 секунд, не лезь, внизу подержи. Внизу. 5 секунда хаалла. Под себя правый. Ох, дырда, бириэмэ. Бириэмэ тиийдэ, икки баал орунна Федор Постников. Олох. Киирсигэ киирэн хаалан киһи тугу даҕаны эбэн этэрэ суох. Ахсаан үс үскэ. Ол кэмҥэ Константин Капрунов алтан уол ахсаанынан кыайан иһэр. Биһиги Федор Постников хатылааһынын көрө олороммут хапсыһыы түгэннэрин куоттардыбыт. Алта баал хайдах ылыллыбытын хомойуох иһин көрбөккө хааллыбыт. Ол эрэн билигин хапсыһыы хаалбыт түгэнин барытын тугу да куоттарбаппыт. Хамаанда хапытаана 2 023 сыллаах Иван Деригин 34 кубогын боруонса призера, Коркин турнирын икки төгүллээх призера, Россия студеннарын призера Константин Капрунов Байкал Open түһүлгэтин кыайыылааҕа 2 024 сылга. Онон дьэ билигин команда капитана Константин Капрунов хайдах киирсэрин көрүөххэ. Алта нуул ахсаанынан итэҕэтиилээхтик кыайан иһэр Петербург, Санкт-Петербург уолун. Дара Константин Капрунов болоочуйда атаххамсан киирэн өссө кебаалонна ахсаан аҕыс нал халкы бэйэтэ хэбилээн оҥорон накаатын оҥорор ахсаан 10 нал. Олох итэҕэтиилээх кыайыыны итистэ хамаанда капитана бастакы эргиирин итэҕэтиилээхтик кыайда. Иккис эргииригэр Таккар, сотору кэминэн түһүлгэҕэ таккыаҕа. На ковре победил Константин Капрынов, Республика Саха-Якутия. Нэрэ ол кэмҥэ Чермен Тавитов Москва, Петр Константинов Саха сирэ киирсэ таҕыстылар. Чермен Тавитов бэйэтэ омугунан осетин буолар. Ол эрэн Москва чиэһин көмүскүүр. Икки хонноҕунан үлэлээн көрөр. Ахсаан үс нал буолла. Төрдөн секунда хаалла. 2-30 секундалаах сэрэтиинэн биирдии баалылла уонна көбүөр таһыырыктаннаран биирдии баалылла Таабитап. Онон да билигин биһиги уолбутугар 30 секунда хаалла. Дьэ мантан оҥорон көрүөххэ. Внимательно. Первые, контроль. Үлэлиэххэ наада, үлэлиэххэ наада. Бириэмэ баран иһэр. 15 секунда хаалла. Билигин бырахсыыр абырыыр 10 секунда хаалла. Киирэн бырахсан көрүөххэ. Ол гынан баран Чермен Тайвитов үс нол ахсаанынан баһыйа тутта. Нэрэ ол кэмҥэ 6-11 киилэҕэ финал аҕыс гыммыт бииригэр түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан Виктор Яковлев Россия улахан дьонун боруонса призера 2024 сыллаах Россия чемпионатын утарылаһааччыбыт Баир Баяндуев бары бэккэ билэр уолбут. Улахан ситиһиитэ 2024 сылга Шамиль Умаханов түһүлгэтин 61 кило кыайыылаах буолбута. Үрдэ элбэх Дагестан бөҕөһүн баһыйа туппута. Онон торуга олох үчүгэй этэ ол күрэххэ. Билигин кыайбыт финал чиэппэригэр тахсар. Баяндуев көмүскэниигэ сылдьар. Хорин секунда. Внимательно, доҕор Дөрөх! Качырга оҥорон көрөр. Ол эрэн ити хамсаныыбыт тиһэҕэр дылы тиийбэтэ. Оо, дара Баяндуев бэйэтигэр тардынна. Иннэ хайдах оценка биэрэллэр икки баалы Баяндуевка биэрдилэр. Ахсаан биир үскэ. Бириэмэ бүтэр алта фото хаалан турар. Челлендж проигран диэн буолла. Онон Виктор Яковлев биир түөрт ахсаанынан Баир Баяндуевка хабырыйтарда. Уонна Ченмен Таевитов Баир Баяндуев көрсөр буоллулар. Ол кэмҥэ А көбүөргэ Россия призера, Ерегин Кубогын призера Севиль Назарова утарылаһааччытын кутталлаах барыһыанньа тута сытар. Венгрия кыыһын кутталлаах балаһыанньа тутта. Уонна ыраас кыайыыны иһитиэн Севиль Назарова Бүгүҥҥү күҥҥэ бастакы кыайыытын сурунна Россия бэс төгүллээх призера. Дьэ, Казахстан бөҕөһө Амиртаев кыһыл муннук уонна күөх муннуктан Ньургун Терентьев. Үөһээ Бүлүү саха сирэ. Ньургун бастакы эргииргэ Рамиз Гамзатовтан киирсиэхтээтэ, ол эрэн Рамиз эчэйбитинэн сибээстээн Ньургун быһа кыайыыны хоруйбута. Нара Ньургун атахтаата. Туран кэлэр. Ок, икки бал бар. Ахсаан төрт нулга буолла. Дера Миртаев атахтыыр. Дера мантан абыраккадан орокка. Икки бал кыһыл мантан тостор Казахстан бөҕөһүгэр. Ахсаан икки түөккэ буолла. Ок, биир түгэҥҥэ ахсааммыт төрт төрткэ тэннэстэ. 5-9 секунда хаалан турар. 31 секунда хаалан турдаҕына ахсааммыт 4-4-кэ. Биир түгэҥҥэ Казахстан бөҕөһө 4 балл уһурунна, онно билин көмүскэниэ сылдьар, Ньургун билин эккирэтэн ылыан наада. Дьара атахтыыбыт. Утарылааччы көмүскэннэ. Бырахсыыны көрдүүр Ньургун. Оксе, дьара 2 балл орунна, халкы өссө орунан ахсааны Төт аҕыска оҥордо, манна сырыы фатаки көрдүүллэр. Дэ билигин көрүөхпүт. Ахсаан төт аҕыска. Таҕыста. Онон уола эҕэрдэлиибит. Финал чиэппэригэр көрүөхпүт Ньургуну. Дьэ ол кэмҥэ биһиэхэ финал чемпионат таххарга быраап ылыыга кыһыл муннуктан Лев Павлов, күөх муннуктан Рамазан Абдурахимов. Рамазан мааҕын маннайгы эргииргэ Айаал Белелюскайы баһыйа туппута, тоҕус аҕыска ахсаанынан кыайбыта. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ сүрбэ күндэ хаалла. Лев утарылааччыта атахтыыр. Уонна туран кэлиэххэ бу түгэҥҥэ. Туран кэллэ. Мантан ыксаабакка баалларбытын хурдуохха. Оогдара да Абдурахимов утары хамнаныылар оҥорон кэнниэ таххар. Оогда да манна тутуохха тутуохха икки баалы биэрдэ. Икки баал Абдурахимовка. Ахсаан биир иккигэ буолла. На ковер приглашается Диана Гаджиева. Минута 55 секунда хаалла. Моторлааччыбыт көмүскэниигэ сылдьар Лев тигинэччи үлэлиэн наада билигин. Сөпкө этэллэр, көрөөччүлэр тыын биэрбэккэ иннин диэки кимэн үлэлиэххэ. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Ахсаан 2-2-гэ. Хаачыстыбанан Абдурахимов хапсыһыга инники. Дара, Лева кэннин диэки илиитин баайан сүүрэн көрдө. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Мүнүүтэ үрбэ күндэ хаалла. Ахмед Рамазан Абдурахимова хэрэтэр кэм үүннэ дии саныыбын. Олох көҕө оһохтук туста сылдьар. Ол гынан баатта судья оогдара Лёва тахтыыр. Олох үчүгэйдик киирэн көрдө. Үлэлиэххэ, үлэлиэххэ. Бэһэн бэс секунда хаалла. Лев үлэлиэххэ. Туран хаалаарынныбыт. Төрдөн бэс хаалла. Үлэлиэххэ. Үлэлээ, үлэлээ, Лев. Отут хаалла. Үлэлээ, Лева. Отут хаалла, отут секунда хаалла. Абдурахимов көмүскэнигэ. Дара манна тыылга таһыгар үктэннэрэн баалла урунаатыктаахпыт. Дара тахтаан болла туран кэлиэхэ. Уон секунда хаалла. Оо, баал бар. Хата баал бар. Ахсаан үс иккигэ болла дада. Бастакы киирбитигэр хапсыһыбыт олус тыҥааһыннаахтык. Ыарахан оҕустук хаҕыланна. Дьэ билигин Абдурахимов тоҕото түһүүлэрин толоруохтаахпыт. На ковре в красном трико Ахмед Зубаев, Пермский край. Синим Бэс секунда хаалла. Арбенов. Уонна үс иккигэ ахсаанынан Лев Павлов бастакы эргииригэр кыайыыны итистэ. Уонна финал чиэппэригэр таҕыста. Да-да, арый ыарахан соҕус киирсии буолла. На ковре алкоголь Жарова Лев Павлов, Республика Саха-Якутия. Приглашаются на ковер Рустам Железов, Оренбургская область. Алла Дара ол кэмҥэ Ахмед Зубайров уонна Александр Авилов! Дэр Александр Авилов төрт балга туттан түһэрдэ. Уонна манна тутуохха наада, куоттарбакка. Анньыллан биэрэххэ. Дэр да Александр Авилов ити өттүгүнэн Дмитрий Петрович Коркин турнирын кыайылаана таххыбыта. Аан дойду Азия призера Тохсун Тылгаана хайдах курдук бырахпытын бара өйдүүбүт. Өссө икки бааларына ахсаан үс алтаҕа буолла. Өссө төгүл эргитэр үс аҕыска буолла. Салгыы эргитиэххэ. Өссө икки баал. Ахсаан үс уоҥҥа буолла. Биир түгэҥҥэ уон баалы уһурун оҕуста. Александр Авилов. Дебет. Үчүгэй. Дэрэ, Александр Авила бадахтаата. Оогдырда. Олох үчүгэй хамнаныыны оҥордо. Зубайрап ахсааны биэс оҥҥо оҥордо. Турабыт. Өссө икки баалы ыһырынна. Ахсаан сэттэ уоҥҥа буолла. Дараабынан акрыбайдыр. Киһибитин ыраас балаһыанньаҕа тутабыт. 72 буолла ахсаан. Аҕыс сөкүндэ хаалла. 72-гэ ахсаанынан Александр Авелов хапсыһыыны эрэллээхтик баһыйа тутан иһэр. Александр Медведь, Дмитрий Петрович Коркин турнирдарын кыайыылааҕа Александр Авелов иккис дьоһун кыайыытын сурунан финал чиэппэригэр хардыылыыр. Онон 61 киилэҕэ Икки саха уола финал чемпионигар тиийдилэр. Дэрэ ол кэмҥэ биэһэн киилэ кыргыттарга финал аҕыс гыммыт бииригэр кыһыл муннуктан Муҥбат Монголия кыыһа уонна күөх муннуктан Александра Копылова Россия эдэрдэрин кыайыылааҕа Моҕбат, сыыспат буоллахпына Ярыгин турнирын кыайа сылдьыбыта. 23 сыллаахха. Сүүрбэ иккигэ турда. Александра олус үчүгэйдик икки баалы уһурунна. Уонна салгыы партерга үлэлиир. Эргитэбит, эргитэбит. Стойка диэн буолла. Ахсаан 0-2. Нэрэ муҥбаата тахтаата уонна икки баалы орунна ахсаан төрт төрткө буолла. Балаһыанньабыт устугурда төрт төрткө муҥбаат хапсыһыны кыайан иһэр. Нэрэ, о, голус үчүгэйдик хамнанар Александра кэнниэн таҕыста уонна икки баалы ылыахха. На ковре мы приветствуем Икки баал баар. чемпиона Завура Алгуева. 30 секунда хаалла. Дэ маннык саамыахха, билин накрываниеҕа баран хаалыахпытын сөп. Оо, ган икки баалы төттөрүтүн биэрдибит биир баалы. Өссө икки баалы орунна ахсаан сэттэ алтаҕа буолла. Ахсаан алта алтаҕа диэн көрдөрөллөр. Онон да билин көрүөхпүт. Дэрэ, ол кэмҥэ ахсааммыт сэттэ алтаҕа буолла. Александра атахтыыр уонна дьэ манна тиэҕэр тылы тириэрдиэххэ сэттэ күндэ баар, икки баал баар. Баар, икки баал баар. Сэттэ аҕыска ахсааннаан Александра Копылова хапсыыга кыайыыны ситистэ. Олох түһэҕэр дылы олус үчүгэйдик үлэлээтэ. Уонна Александра Копылова бу кыайыытынан финал чиэппэригэр таҕыста. Святослава Степанова мастер спорта, обладательница двух золотых медалей. Первенств Европы 2018 и 2019 годов, серебряный призер чемпионата. Победу на ковре А одержал Начин Монгуш, Республика Тыва, Россия. На ковре А начинается 1/4 финала. Приглашаются спортсменки весовой категории до 55 килограммов. Екатерина Вербина, Республика Дагестан, Анастасия Яндрушкина, Дагестан. Чэ Чэ этэ. Дэрэ, доҕоттор, 70 киилэҕэ финал чэппэригэр таххар иһин киирсэ таҕыстылар. Гаджимурат Гаджиев Дагестан, Айсен Потапов Саха сирэ. Кыайбыт финал чэппэригэр таххыаҕа. Балтараа мүнтэ хаалла, сөкүндэбит, сэрэтилээх сөкүндэбит түмүктэнэрэ 5 сөкүндэ хаалла. Ахсааммыт 2 бииргэ буолла. Гаджимурат Гаджиев хапсыыга инники таҕыста, Дагестан эдэр бөҕөһө. Эргиэн биэриэххэ. Дьэрэ, манна туох хамнаны таххарын көрүөххэ. Дьэрэ, сен тилэҕин ылан сытар Гаджимурат Гаджиев. Туох тоһох. Биир мүнүүтэ хаалан турар. Ахсаан икки бииргэ. Айсен икки бииргэ хабырыттаран иһэр. Ахсаан Халбархай үлэлиэххэ. Бириэмэ баар биэһэн сөкүндэ хаалла. Нэрэ! Олох үчүгэйдик оккоммут икки баала оруннубут. Ахсаан иккискэ буолла. Үлэлиэххэ, партиярга үлэлиэххэ. Кэллэ, Нордистан ылыахха. Дьэ да, Гаджимурат Гаджиев көмүскэннэ. 32 күндэ хаалла, ахсаан иккискэ. Биир бал чорбохтоо инники таҕыстыбыт. Эргиэн биэрэххэ. Сүүрбэ биэс секунда хаалла хапсыы түмүктэнэр ахсаан иккискэ. Асия хонноҕоттон ылла. 15 секунда хаалла хапсыы түмүктэнэр. Гаджымара Гаджиев үлэлиир. Айсен Потапов көмүскэнэр. Айсен Потаповка куотума дьэһэрэтии биэрэллэр. 10 секунда хаалла. Таблоҕа 10 секунда хаалан турар. Гаджиев тыын ылар. Эй, туруоруҥу туйда. Сыстыахха, хонноҕоруттан Айсен, хонноҕоруттан! 5 секунда хаалла. Эй, эй! О, үс үскэ кыайан буолара. Эдуардыш! Эдуардыш! Үс үскэ кыайан иһэр буолар. Үс үскэ кыайан иһэр буолар. Кыайан иһэн Асия, кыайан иһэн! Тураҕан, тураҕан Асен! Дэрэ икки күндэ, икки аҥаар күндэ хаалан турар, тулуйабыт. Уонна үс үскэ ахсааннаан кыайыыны иһитиһэн Айсен Потапов финал чиэппэригэр Аллан Кузовтын көрсөр быраабы ылла. Билигин хамаанда капитана Константин Капрунов таххыаҕа. Айсен Потапов, Республика Саха-Якутия. На ковер приглашается Дәрі ол кэмҥэ хамаанда капитана Константин Капрунов түһүлгэ атахханарар. Ярыгын түһүлгэтин 2023 сыллаах кубогын Моронсо призера Байкал Open улахан түһүлгэ кыайыылааҕа. Дэ онно билигин кини утарылаһааччыта Газрат Тинаев Красноярскай. Дэ билигин көрүөхпүт хайдах киирсии буоларын. Динаре 26 лет. Спортом занимается в школе Олимпийского резерва имени Бувайсара Сайтиева. Кыайбыт Курбан Шираевка таххыахтаах сетка хаамыытынан. Борьбе 12 лет. На чемпионате мира 2021 года заняла первое, первое место. Обладательница золотой медали Кубка Ивана Ярыгина прошлого года. Ахсаан уларыйда, 0-1. Оо, голох үчүгэй тэлэхтээһин буолла. Ахсаан 3-0 буолла. Уонна салгыы кириэскэ үлэлиир 2 баал. 5-0. 7-0. Өссө 2 балл. 2 балла где-то. Ахсаан 6-0 диэн көрдөрөллөр. 7-0 буолуохтааҕыта 30 сөкүндэлээх биир баалбытын биэрбэккэ тураллар. А, где балл? Сэттэн ал, ахсаан сэттэн ал. Оксе, Константин Капрунов! Уонна бу түгэҥҥэ Константин Капрунов утарылааччытын ыраастык кыайда уонна финал чиэппэригэр итэҕэтиилээхтик хардыылыыр. Уонна кини Курбан Шираев уонна Зукаев диэн уол кыайбыттарын кытта финал чиэппэригэр көрсүөҕэ. Айсен Потапов Алан Кудзоевы кытта көрсүөҕэ. Константин Капрынов, Республика Саха-Якутия. На ковре Б победила Динара Кудаева, Красноярск. Финал аҥарыгар таххар иһин Севиль Назарова кыһыл муннук, Россия бес төгүллээх призера, Иван Даригин кубогын призера уонна кинини утары Санкт-Петербург кыыһа Илева. Аатын истибэккэ хааллым, Татьяна Илева диэн быһыылаах этэ. Оо, олох үчүгэйдик тилэхтээн түһэрдэ уонна салгыы кириэскэ үлэлиэххэ. Ахсаан 2-0. Севиль Назарова 2-0 ахсаанынан инники таҕыста. Иван Деригин кубогын сүрбэ үс сыллаах түһүлгэтин боруонса призера. Россия түһүлгэлэрин бэс төгүллээх призера. Сахабыт сиригэр кыргыттар тустууларыгар эмиэ олус үчүгэй көрдөрүүлэри ситиһэ сылдьар Севиль Назарова 2-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Билигин олус үчүгэйдик туора оккон көрөр. Хонноҕонтон оккон. Оо. Вниз, вниз, под себя. Зарабатывай, зарабатывай здесь, включись. Да, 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 забегай, забегай. Бәрі. Ола чөйді көмүскэннибит. Икки бал бар. Ахсаан төрт налга болла. Бир бал. Илеваҕа ахсааммыт биир түөккэ буолла. Өссө туох хайдах буолара биллибэт. Бастыы түһүмэх түмүктэ 35. Оо, голох үчүгэй быраҕыы буолла. Уонна таманна тута миэхэ. Ыраас кыйыны этиэ Севиль Назарова финал аҕарыгар эрэллээхтик хардыылаата. Уонна финал аҕара киирсиигэ биһигиниэхэ ситиһиини баҕарабыт. На ковре А победу на душе одержала Севиль Назарова. Онна бу кубокка Севиль Назарова иккис киирсиитин Приглашаются на ковер А Татьяна ыраастык кыайда. Белоруссия кыыһа Рябиковаҕа таххыаҕа. Кыһыл муннуктан Александра Копылова. Александра Копылова. Олоочой тустууну көрдөрө сылдьар мааҕын. Монгол кыһын кыайбыта. Одержала Александра Скиренко, Краснодарский край. Дэрэ саҕаланна, хапсыы саҕаланна. Александра Свисток кытта тэҥҥэ атахха түһэр. Уонна томато куоттарымыахха наада. Баабыт олуохха. Дагестан кыыһа Смирнова диэн. Екатерина Смирнова диэн. Оо, кэрэ атахтаан түгэни мүччү туттубут. Ол гынан баран, төбөтүттэн умса баттаан дьабыт ахсаан нал-нал. 30 секунда ааста, бастыы түһүмэхтэн. Ахсааммыт 1-0. Александра билин тохтоон хаалыман наада. Ол сүтэ атахха киирдибит. Ок, дьэ Смирнов олох үчүгдүк туораххын. Ахсааны үс наалаҕарда салгыы ножница тардар. 15 секунда хаалла. Бырахсыы эрэ абырыыр билим бу түгэҥҥэ. Бырахсыахха, качыргаалаан көрүөххэ эбэтэ. Уонна үс наал ахсаанынан Александра Копылова Хомойуох иһин кыайтарда. На конференции победила Елизавета Смирнова. Лев Павлов түһүлгэ таххан иһэр. Абубакар Муталиев аан дойду 2021 сыллаах Ослоҕа ыытыллыбыт түһүлгэтигэр бэһис миэстэлээх. Онон улахан дьоҥҥо лидердэр ортолоро сылдьыбыта иһин балайда буолла. Но Бихиллев Павловпыт 2024 сыллаах Россия түһүлгэтин призера улахан дьоҥҥо. Биир наал ахсаанынан Абубакар Муталиев инники таҕыста. Ок дэрда Муталиев атахтаан көрөр, Лев көмүскэнэр. Бастыы түһүмэх түмүктэнэрэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Дэрэ атахтаатыбыт! Туран кэлиэххэ! Бэттэ бэт икки бал бар. Ахсаан икки бииргэ буолла. Сүрбэ 5 секунда хаалла бастыы түһүмэх түмүктэнэрэ. Бэһин 1 секунда. Лев Боннина Рамазан Абдурахимова баһыйа туппута. Октарда! Муталия батаққастан бұды көрістібет. Лев батақтаата! Лев батақтан туран калар. Мантан ыксамыққа. 30 секунда бар. Хамсаныбытын олох. Чуоккайдык оҥорохпутун наада. Бір бал. Ахсан үс иккиэ буолла. 24 секунда хаалла. На ковре победил Чермен Тавитов, Москва. 18 секунда хаалла. Атахтаата, Лев атахтаата, билина быракка тардан көрүөҕэ. Икки бал Лев Павловка. Лев Павловка икки бал. Бырак, бырак! Извини. Челлендж проигран и балл красному диэтилэр. Оценка 2-2 и балл борцов красный тригон. Ахсаан алта төккө буолла. Икки баалынан чорбойон иһэбит. Уонна бу түгэҥҥэ Лев Павлов алта төккө ахсааннаан баһыйа тутта. Финал аҥарыгар Артур Чебадаев Кежикседен кыайыылаан кытта көрсүөҕэ. Ньургун Терентьев Муслим Мехтиханов киирсиилэригэр көһөбүт. Ахсаан икки алтаҕа Муслим Мехтиханов кириэскэ ылла. Онно салгыы өссө эргитэн ахсааны икки аҕыс оҥордо. Өссө эргитэн икки уоҥҥа оҥордо. Уонна 2-12 ахсаанынан быһа кыайыыны ситиһэн Финал аҥарыгар тахсар быраабылла Ньургун Терентьевы кыайбыт Муслим Мехтиханов уонна Байыр Баяндуевтаахха ким кыайбытын көрбөккө хаалбытым. Ол паараны кытта киирсиэҕэ. Түһүлгэҕэ Кыайа. Финал чиэппэригэр 6-11 киилэҕэ Александр Авелов Саха сирэ Кежик Монгуш, Това, Иркутскай область. Кыайбыт Имам Умаров Заур Угуев кыайыылаахтарын кытта финал аҥарыгар көрсүөҕэ. Биир мүнүүтэ хаалла, түһүмэх түмүктэнэрэ. Оксо Александр Авилов олох үчүгэй төрдө. Төрт баалы урна, салгыы өссө иккини урнар. Ахсаан алтанал. Сеньор, сеньор! Ахсаан алтанол. Өссө биир баал эбиллэн сэттэнол буолла. Өссө икки баал. Эй, еще два где? Тоҕус нал буолуохтаах, Ахсаан тоҕус нал. Коркин турнирын кыайыылааҕа Иван Дерегин призера, оттон биһиги уолбут Александр Авилов Коркин турнирын кыайыылааҕа, Александр Медведь турнирын кыайыылааҕа. Оксо, да, икки баалы оһорунна Кежик Монгуш. Ахсаан сэттэ иккигэ, икки мүнүүтэ сүүрбэ күндэ хаалан турар. Икки бал Кежик Монгушка. Ахсаан сэттэ төккө. Кыайбыт бөҕөс Имам Уваров Заур Угуевы кытта киэһэҥҥи программа финал аҥарыгар көрсүөҕэ. Лера Монгуш атахтаата. Авелов көмүскэнэр. Икки баал, ахсаан сэттэ аҕыска буолла. Стойка! Ол кэмҥэ кыһылаах хаһылаах киирси буола турар. Үлэлиэххэ. Кежик хылайбыт курдук көрүнэ баал. Биир баал бар. Ахсаан аҕыс аҕыска буолла. 35 секунда хаалла. Александр Авилов аҕыс аҕыска ахсаанынан кыайан эрэ тохтоотубут. Туран кэл! Икки баал бар. Ахсаан уон аҕыска буолла. Өссө икки баал. Уон икки аҕыска буолла. Сүүрбэ секунда хаалла. Эй! Тоҕус стойка буолаалла. Уон икки аҕыска. Уон алта секунда хаалан турар. Ахсаан биир иккигэ. Лера, уон секунда хаалла. Айсен тулуйахха! Окса! Икки баал! Уонна Айсен Баттабов! Алан Кузоя баһы тутта. Курбан Шираев Константин Капрунов кыайыылаахтарын кытта финал аҥарыгар көрсүөҕэ. Онтон 6-11 килэлээхтэргэ Александр Авелов 12 аҕыс ахсааннаан кыайыыны ситиһэн финал аҥарыгар таҕыста. Александр Авелов! Уонна Саха сирин тустууну сүгүрүйээччилэри уолаттар үөрүүнү бэлэхтээтилэр. Икки көбүөрүнэн саха уолаттара кыайдылар. На ковре победил Александр Авилов, Республика. Дәрә түһүлгэҕэ финал чиэппэрин түмүктүүр 70 килэлээх бөҕөстөргө Кыһыл муннуктан Константин Капрунов, Күөх муннуктан Курбан Шираев. Көрөбүт, хапсыһыы хайдах хаамылаахтык барарын. Кыайбыт бөҕөс Айсен Потаповтыын көрсүөҕэ финал аҥарыгар. Сетка үөһэ өттүгэр Загир Шахиев, Давид Баев көрсөллөр. Аллараа өттүгэр бу уолаттар хапсыһыыларын кэннэ толору биллиэҕэ, ким кимниин көрсөрө. Ох, дьэ тахтаан буолла. Константин Кабырга положение да киирдэ. Мантан баалылыахха. Бал бар, икки бал. Эй! Тоҕо иһирээстэй? Дьигинэн түһүлгэ таһыгар таххыбатылар дьэ. Дэ буоллун. Үчүгэй, үчүгэй. Ахсаан икки нал. Представляет команду Республики Саха-Якутия. И его соперник, Правую ногу приготовь. чемпион Европы Курбан Шираев. Представляющий Константин команду Кабырнов, Курбан Республики Шираев кисилere Бастакы түһүмэҕэ түмүктэнэрэ мүнүүтэ төрдөн секунда хаалла. Дара Курбан атахтаата. Константин Кабырнов көрсөр. Дара атахтааһын буолла. Курбан атахтаата. Константин көмүскэнэр. Бата бата! Сүнньүттэн! Дара Константин олус үчүгэйдик көмүскэнэ сылдьар. Эрилин! Стойка! Икки аҥаар хаалла. Икки нал ахсаан баал биэрбэтибит. Ала маны тренердары кытта киһи тэҥҥэ турар. О, сүбэһит курдук буолаалаарынар. Икки мүнүүтэ сүүрбэ күндэ баар. Иккис түһүмэх түмүктэнэрэ. Ок, дарадахтыр, Курбан Шарабадахтыр, Константин көмүскэнэр. Ай, киба бар! Константинга киба бар! Э, где два балла да? Икки мүнүүтэ хаалла. Бырах, бырах! Туптор. Дара абақтаған болла. Константин Кабырнов абақтады. Оксана! Улақа! Икки бар. Ахсан төрт үске болла. Ахсан төрт үске. Үлеле! Икки бар! Ахсан алтасқа. Өсі улақа! Өсі икки бар! Ахсан ағыз үске! Өсі икки бар! Өргелді! Өйді! Тура кел! Ахсан ағыз үске! Доска киси болады. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Константин Кабырнап аҕыс үскэ кээнэр. Курбан киирэр. Көрсөкө, көрсөкө, хамсатап. Бэйэн 5 секунда хаалла. Аргенти! Аргеннер! Эй! Нету! Турума, турума, хамса! Аргей! Илья Константин! Аргей, аргей! Удар был! Тоқтақ! Эй, ничего не было! Ахсан аҕыс түөккэ, 32 күндэ хаалла. Үчүгэй, үчүгэй Коста! Илиим быраатта! 30 секунда хаалла. Аттым! Тақалса қамна! Туран кел, Адақар! Адақар туран! Бебекер! Бербеккин! А, два балла красный Аҕыс алтаҕа! Тоҕус алтаҕа буолла! Тоҕус алтаҕа тутаҕын! Орумай! Орумай көстө! Саха полуфинала баар доҕоттор! Аҕыс төккө Константин Капрунов! Серега! Жесткая нога буолла, саха полуфинала, республика финала хатыланар буолла Ярыгин турнирыгар. Айсен Потапов, Константин Капрынов! Строительство загородного дома – процесс довольно сложный и требует хороших навыков и профессионализма. Важно знать, как должен выглядеть ваш дом, а мы поможем его построить. Строительная компания «Тетра» предлагает услуги по подбору и разработке проекта с учетом всех ваших пожеланий. Мы расскажем и подберем материалы и технологию строительства вашего дома. Сделаем выгодный для вас расчет сметы по проекту. В наших каталогах вы найдете широкий выбор готовых проектов. Здесь представлены дома под ключ для постоянного проживания, дачи для сезонного отдыха, бани и гаражи. Вас приятно удивят наши уникальные решения. Ждем всех на консультации. Строительная компания «Тетра». Принимаем заказы на строительство домов. Дьара финал аҥара киирсиибит саҕаланна. Биэһин биэс киилэлээх кыргыттарга Севиль Назарова кыһыл муннук, Искеренко Краснодар кыыһа күөх муннук. Отут сөкүндэлээх сэрэтии Севиль Назароваҕа бэрилиннэ. Оксе! Олох үчүгэйдэ атахтаатыбыт. Салгыы кириэскэ үлэлиэххэ. Ахсаан 2-0 буолла. Оксе, дара бээтин захватын ылла. Өссө биирдэ атахтаан Ахсааны 3-0 оҥордо. О, олох үчүгэй норуок оҥордо. 4 балл. Уонна расты курокка. Олох үчүгэйдик туттубут. Туш! Аа, дьэ, хааллыбыт. Куотакка, куотакка. Ахсаан сэттэ иккигэ буолла. Ахсаан сэттэ иккигэ. Рабакашка биэрбэппит. Севиль Назарова хапсыһыны кыайан иһэр. Олус чөдө хонноҕонтон оххонотоххо түһэбит. Өрө туран кэл! Төп бал! Ахсаан 11 иккиэ буолла. Э, сиккини берді. Четыре! Э, четыре балла! Мүнүүтэ хаалла. О, гара Скиренко тахтаата. Севиль олох үчүгэйдик контрдаата. Ол гынан баран Скиренко икки баалы орунна. Ахсаан тоҕус түөккэ буолла. Дьэ бу ножиссата куотуохпутун наада. О, да куһаҕан балаһыннаа киирдибит. Куотта, куотуохха. Уонна тоҕус алтаҕа кыайан иһэммит, бэт кыһыылаахтык кыптыйдааһын диэн албаска киирэн биэрэммит, финал аҥара киирсиибитигэр хабырыттардыбыт Александр Аскеренко, Россия 2024 сыллаах чемпионката кыайыыны ситистэ. Дьэ, доҕоттор бэрт кыһыылаах кыайтарыы буолла. Сибииргэ инникитин ситиһиини баҕарыаххайын, эчэйиилээх дьон олус үчүгэй тустууну көрдөрөн иһэн бэрт кыһылаах кыайтарыы буолла. Дэрэ доҕоттор, биэһин сэттэ киилэ финал аҥара хапсыһыта хаҕылынан эрэр. Кыһыл муннуктан Лев Павлов саха сирэ уонна күөх муннуктан дьиэлээх уоттаах Артур Чебадаев Красноярскай край. Кыайбыт финалга таххыаҕа биэһин сэттэ киилэҕэ уонна Фумидап Монгуш кыайыылаахтарын кытта кыһыл көмүһү былдьаһыаҕа. Бу уолаттар ахсынньы ый түмүктүүр нэдиэлэтигэр Дмитрий Георгиевич Мендешвили бүтүн Россиятааҕы түһүлгэтигэр көрсүбүттэрэ. Онно Лев Павлов үс биир ахсаанынан эрэллээхтик кыайбыта. Онон дьэ билигин үс нэдиэлэ ааспытын кэннэ көрүөххэ туох хайдах буолбутун. Дарадачы Бадаев батахтаата. Икки баал Чебадаевка. Дара манна хайдах сыанабыл биэрэллибитин көрүөххэ. Үс иккигэ Лев Павлов инники диэн сылдьар. Ахсаан үс үскэ тэннэстэ. Мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Үс үскэ ахсаанынан Артур Чебадаев хапсыһыга инники таҕыста. Дәрә, Лев атахтаата. Туран кэлиэххэ. Биир баал. Ахсаан түөрт үскэ буолла. Ахсаан түөрт үскэ. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Тохтоон хаалымыахха, үлэлиэххэ. 5 секунда хаалла. Ыга ырыттахпытына Артур Чебадаев үлэлииригэр кыах биэриэхпит суоҕа. Төрдөн 5 секунда хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ Лев Павлов төһө түскэ ахсаанынан кыайан иһэр. 35 секунда хаалла. Хапсыһыыбыт сытырхайыа билигин. Чабадаев тоҕото түһэлтилиэҕэ. Онно да Лев Павлов бэлэм буолуон наада. Сүүрбэ күндэ хаалла. Эргиэн биэрэххэ 15 секунда хаалла. Дара! Аккара! Чуут тиэрэ көтөһүстэ. 10 секунда хаалла. Хонноҕоннуна Лева! 5, 4, 3, 2, 1. Төрдүскэ Лев Павлов! Финалга таҕыста уонна Начин Монгуһу кытта кыһыл көмүс медали былдьаһыга алта үскэ ахсаанынан. Дьара иккис полуфиналиспыт эр дьоҥҥо 6-11 киилэлээхтэргэ Александр Авелов кыһыл муннук уонна күөх муннуктан Токиотааҕы Олимпиада кыайыылааҕа аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа Заур Угуев. Россия алта төгүллээх кыайыылааҕа. Олохтон киирсии буолара күүтүллэр. Забор атаҕар эчэйиилээх, ону бары билэбит. Онтон Александр Авелов эстэр күүһэ, түргэнэ-тарҕана бэт үчүгэй. Ол биһиэхэ туһалыан сөп. Ол кэмҥэ өссө икки баал орунна Завур Угуев. Ахсан 5-0 буолла. Александр Авелов Завур Угуев киирсиилэригэр. Ыраахтан адаккастанан көрөбүт, ол гынан баан Завур Угуев ити хамнаныыны барытын көрөн турар. 5-0 ахсаанынан кыайыны этиһэн Завур Угуев 6-11 киилэҕэ финалга таҕыста уонна Чермен Тавитов Муслим Мехтиханов кыайыылаахтарын кытта боронса. Завур Угуев, Чермен Тавитов, Муслим Мехтиханов кыайыылаахтарын кытта финалга кыһыл көмүһү былдьаһыаҕа. Онтон Александр Авелов 6-11 киилэҕэ боронсаны сарсын киэһэ былдьаһыаҕа. Бүгүҥҥү күнү түмүктүүр икки хапсыһыы. Ол онтон бииригэр икки саха уола полуфиналлыыллар. Бу уолаттар Бүтэһигин 2024 сыл тохсунньутугар көрсүбүттэрэ. Ол көрсүһүүгэ Айсен Потапов Константин Капрунову баһыйа туппута Николай Николаевич Тарскай аатынан чемпионакка. Ол кэннэ номнуо биир сыл ааста. Дьэ көрөбүт, Айсен Потапов, Константин Капрунов ким бэлэмнээх, ким кыайыыга дьулуурдаах, ол кыайыы икки саха уола тусталларын көрүөххэйиҥ. Сэрэтиилээх сөкүндэ түмүктэнэрэ аҕыс сөкүндэ хаалла. Аҕыс сөкүндэнэн Константин Капрунов биир наал ахсаанынан инники таххыахтаах. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын капитана. Оо, хада! Олус үчүгэй миэнистэни оҥордо. Константин Капрунов ахсааны 5-0 оҥордо. Дьэ да, 5-0 ахсаан буолла. Константин Капрунов олус үчүгэй турукка сылдьарын бигэргэттэ. Нара хапсыы салҕанан барар. 25 секунда хаалан турар. Ахсаан 2-5-ке. Айсен Потапов күүскэ үлэлээн эрэр. 15 секунда хаалла. Ахсаан 2-5. Айсен Потапов батахтаата. Төрт баллаах оҥоро хамсаныыны оҥордоҕуна кыайыылааҕына таххыан сөп. Ол гынан баран Константин Капрынов 2-5 ахсаанынан кыайыыны этиһэн Давид Баев Загир Шахиев кыайыылаахтарын кытта 36 норуоттар икки ардыларынааҕы Иван Ярыгин кубогын кыһыл көмүс медали былдьаһар быраабын ылла. Онтон Айсен Потапов иккис сылын субуруччу боронса медали былдьаһыга киирсиэҕэ. Былырыын кини финал аҥарыгар Курбан Шираевка баайтарбыта, онтон быйыл Константин Капруновка. Онон оттон Хассан уолаттарбыт иккиэн үөрдүөхтэрэ-көтүтүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Константин Капруновка эҕэрдэ буолуохтун уонна хамаанда хапытаана сарсын Давид Баев Загир Шахиев кыайыылаахтарын кытта киирсиэҕэ. Томоннор разминочнай залга киирэммит көҥүл ыллыбыт. Күрэхтэһии түмүктэнэн уонна то киирэн көрдөхпүтүнэ спортсменнар хассын аҕыс аҥаартан ыйааһыннаныахтаах. Бүгүн да тустубуттар, хассын да тустуохтаахтар кэлэннэр ыйааһын оҥоро сылдьаллар. Оттон манна зал иһигэр атмосфера оһуобай. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, оттон манна хайаатар даҕаны көрөөччүлэр ааттарыттан биһиги эмиэ тыл ыллахпытына аатанар, оттон биэс саха полуфиналлаабыта элбэҕи этэр бастыы күн, уонна оттон биһиги Николай Данилов турар бүгүҥҥү күн түмүгүн ыйытыахха полуфинальнай түмүктэринэн уонна саха тустууктарын уопсай таһымнарын хайдах диэн аатын бастыы күн түмүгүнэн? Дьэ, дорооболорун. Үчүгэй баай тустуу буолла. Икки уол финаллаата. Лев Павловтон хаамай Лев Павловтон хайаатахпыт эрэннэхпит. Уонна де хетте оҥҥа Капрунов Капрунов үчүгэй баадык финаллаата. Тон иккиэн полуфиналга хака уолунар киссилэр. Айсеҥҥа да ыдьыбыппыт, оны тот каддереник төник түбэстэ түбэһэ аалыктар. Уонна то Авилов эмиэ бэккэ туһунна. Билетен улахан тустуука кыттардаҕа дии. Хассын хас уолбут баар этэй? Икки уол финаллыыр, уонна үс уол үс уол үс уол бронза буолар. Уонна ити кыыс кыыспыт эмиэ. Аа, еще ба туох көрдүбүт турнир. Биһик кэлбиппитигэр хата үчүгэй бааты туһуннар икки финалист баар буолар. Аа, дьол тосхойдо. Онон хассын күнээр хассын тон лепитер ыдьыбыт. Уонна кимҥэ Костяҕа эмиэ ыдьарбыт. Эттэ Оттон бу холобура 57 киилэҕэ саха сирэ буолбакка бүтүн Россия барыта күүтэн кэтээн көрөр киирсиитэ буолар була. Лев Павлов уонна Начи Монгуш. Оннуттан бэйэм маннык тустууну ырытан көрөр киһи быһыытынан хайдах хапсыһыы барыа диэханыгыный? Хайдах хаамыылаахтык? Аатын алдьархай киирсии буолара буолуо. Монгуш даҕаны боростуой оҕол. Гынан баран барыта хаҥаттан хааланыахтаах. Леп мин ханыахпар бу маны бу барьерын аастаҕына олох лидер буолуо диэханыгын. Тон леппитигэр ыдьыбыт. Онно таһасын хайаатар даҕаны үөрөхпүт диэн. Көмүс кэллэр бэт бэт буолуо таһасын дьэ лепка ынырык. Дьэ ити курдук доҕоттор. Өссө кими эрэ баран булуохха. Кими хайыыбытый диин да. Күндү көрөөччүлэрбит, көҥүл тустууну сүгүрүйээччилэрбит, ол курдук 36 төгүлүн ыытыллар норуоттар иккардыларынааҕы Иван Сергеевич Ярыгин түһүлгэтин бастакы күнэ түмүктэннэ. Бес спортсмеммыт тахханнар бары финал аҥара киирсиилэрин оҥордулар. Эр дьоҥҥо Лев Павлов Утарылааччытын кыайан 57 киилэҕэ Начын Монгуштун финаллыыр буолла. 61 киилэҕэ Александр Авилов Завур Угуевка хабырыттаран боронса медали былдьаһар буолла. Онтон 70 киилэҕэ Константин Капрунов финалга таҕыста. Айсен Потапов боронсаны былдьаһыга. Онтон кыыспыт 55 киилэҕэ Севиль Назарова бэрт кыһыылаахтык полуфинальнай киирсиигэ хабырыттарда. Онон оттон арсыҥҥы күҥҥэ икки уолбут хайаатар даҕаны кыайан хотон үөрдүөхтэрэ көтүтүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Ону таһынан боронсаны былдьаһааччыларбыт эмиэ хайаатар даҕаны биһиги сүргэбитин көтөҕүөхтээхтэр, куппутун-сүрбүтүн уһуннарыахтаахтар диэн таһыныыбыт. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбитигэр чэгиэн-чэбдик туругу баҕарабыт. Оннуттан сарсыҥҥы күҥҥэ кыайыыга эрэллээх хардыылыыбыт. Оннуттан сарсын күн бу залга саха аата ньиргийэ диэн биһиги күүскэ эрэнэбит.